Nekk, président de l'association culturelle Tiɣilt Lemṣella n Buɛecrin Mḥend. Atan ass-agi nhegga-yawen tizrigt tis 14, tmeɣra n tbexsisin. Ad wen-d-nini lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen ar dagi, ar taddart-nneɣ. Ass-agi i tkumasi tezrigt-agi-nneɣ tis 14. Ahil-nneɣ yettkemmil. D acu i d ajdid useggas-agi? Nexdem la conférence f le figuier, f les problèmes-agi ttidiren ifellaḥen-agi tineggura-agi, f le réchauffement climatique, lɣella-agi ttenqasen deg useggas ar wayeḍ. Ṣafi, yefka-d tifrat, ulac ugur ur yesɛin ara tifrat, yefka-d amek i ilaq ad nexdem, amek i ilaq ad nesseḥbiber ɣef ugerruj-agi i ɣ-d-ǧǧan lejdud. Nesɛa une démonstration daɣen ɣef la plantation du figuier, amek i tteẓẓun ixuyaf, amek i tt-sswayen, amek i ilaq ad s-tuɣaleḍ s lmendad, bac ad tessekreḍ ass-agi tanqlet d lḥaǧa yuɛren, d lḥaǧa ur yeshilen ara. Nesɛa une autre démonstration, amek i xeddmen diɣen idenciyen, tiqecwanin, ad tt-nexdem azekka diɣen. Ad tt-nextem, nesɛa d'autres spectacles, magicien, les clowns, nesɛa akkagi une petite chorale diɣen, tiqcicin timecṭuḥin, chant traditionnel. Ad tt-nextem, nexdem, puisque nekkni aseggas-agi, village-nneɣ iparticipi meilleur village propre. Donc nebɣa ad nessiki ciṭuḥ arrac-agi, mi ara tfak tezrigt-agi, ad nettoyer taddart ensemble, ad ḥeḍren merra, juste mi ara tfak, ad nawi des sacs poubelles vert, noir, orange, le tri sélectif, c'est-à-dire ad ixeddmen le tri des déchets-agi et tout, ad ɛeddin merra, ad ddun warrac merra, ad ttekkin merra, ad nexdem nettoyage général taddart, bac même ad nessiweḍ le message i warrac, tezdeg, ɣas akkagi d tameɣra n tbexsisin, mais tezdeg d lɛali-tt, à la fin, chaque fois, mi ara txedmeḍ lḥaǧa, d lɛali diɣen ad tt-nettoyeḍ, ad terreḍ taddart akken tella. Mass Qasi Buxalfa, inspecteur phytosanitaire, tamhelt n tfellaḥt n Tizi Uzzu, représentant du directeur des services agricoles, di tfaska-agi-nni, neɣ di tmeɣra-agi-nni n tbexsist i d-yellan di Lemṣella. Ad d-nini ass-agi, c'est la 14e édition, d lḥaǧa lɛali, xaṭer des éditions ur shilent ara i lxedma, ilaq ibeddi, tlaq tedrimt, tlaq leɛraḍa, ilaq les programmes, ilaq quand même ibeddi, ɛṭat-ten ṣṣeḥḥa i warrac-agi, lxedma-agi xedmen, l'association-agi, Lemṣella-agi, ttwassnen s wannect-agi, u ncallah daɣen nekkni ilaq si lǧiha-nneɣ akken nbedd yid-sen, mazal ad nbedd yid-sen, anda lɣella-agi-nni ilaq ad tili s la qualité, s la quantité, anda win ad tt-ixedmen ad yefreḥ, win ad tt-yeččen daɣen ad d-nini ilaq, nekkni nessaram anda ça rentre dans la sécurité alimentaire, anda yiwen lxedma-agi ma ixeddem-itt ad d-irbeḥ tadrimt, ad yeqqim di lxedma-agi, u daɣen ad nesnerni leṣnaf yellan bac ad tili la qualité lɛali, u daɣen la quantité, anda ad d-nekkes ama d tibexsisin ama d iḥbuben, anda ilaq ad nzent s ssuma yelhan, ncallah. Annect-agi bac ad yili, D ayen i d-yeddan akkagi di la conférence-agi-ni i sɛiɣ akkagi-ni, akked baba-tneɣ Msella, akked ifellaḥen, akked inebgawen, akked d-yusan ar dagi, anda ad nesqerdec tamsalt la culture-agi-ni, d acu tesɛa, d acu amek tella zik, ansi d-tɛedda, d acu tt-ixuṣṣen, et surtout ilaq ad nemmeslay ass-agi i iɣeblan yellan i la filière-agi-ni, bac akkin ad taẓ ar zdat, xaṭer yella wayen yeɛnan le côté sociologique, anda ilaq ad ilin imecṭaḥ ara irefden, ijdiden ara irefden ccɣel-agi. Ilaq daɣen nida sur le plan scientifique daɣen, anda ad d-tekcem temhelt n tfellaḥt, l'institut, les instituts-agi-nneɣ, anda ad d-tekcem l'université, anda ad d-nemmeslay acu iɣeblan tesɛa la filière-agi-ni, u daɣen comment faire face anda yella le changement climatique, ad nettwali belli yeḥma lḥal, yettxaṣṣa ugeffur, annect-agi irkelli, ilaq ad d-nemmeslay amek ara nbedd akked ttejra-agi bac ad tesɛu lɣella lɛali, u daɣen yella daɣen l'autre volet, amek ara nvaloriser les produits-agi-ni bac akken ad nekkes iniɣman yelhan, tibexsisin yelhan, amek ara nzet, acu la certification-nsent, quitte à faire un label, ncallah, am akka xedmen watma-nneɣ Bni Maɛuc, lḥaǧa lɛali, u daɣen ad d-nini daɣen, yella daɣen le séchage, ayen yeɛnan amek ara nexdem iḥbuben, aql-aɣ nettwali belli llan iḥbuben, des fois nettwali-ten belli qquren, u le séchage ur yettwaxdem ara mliḥ mliḥ. Donc ad d-nini belli llant les étapes, yella ibeddi d ayen isehlen mliḥ mliḥ, acu nekkni d lwajeb fell-aneɣ ad nemmeslay akk watma-nneɣ akka, ad nembaddal yid-sen ayen ssnen d wayen nessen nekkni, bac akken ass azekka, ma bnadem yesɛa lɣella, ur s-txesser ara, iwet-itt uferṭuṭu, teqqur, ur tettmačči ara, ur tettnuz ara, n'est pas homogène, donc annect-agi irkelli, ilaq ad nbedd, ad nemmeslay akk di la conférence-agi-ni, ibeddi akked ttejra, ibeddi akked ufellaḥ, ibeddi akked lɣella, ibeddi avec les variétés, ad nemmeslay daɣen ɣef ddukar, imi aṭas leṣnaf akka i yeḥwaǧen ddukar-agi pour la fécondation, ma ixuṣṣ ddukar, ur tettili ara lɣella, dimi ad nemmeslay d acu i d ddukar, ayɣer ilaq ad nesɛu ddukar, acu d ddukar yelhan, u amek ara neɛleq ddukar-agi, ma d akken ur nesɛi ara amek ara neɛleq akkagi-ni lfakya-agi n ddukar bac ad nesɛu le blastophage, u daɣen ad nemmeslay daɣen ɣef les variétés-agi, lexrif-agi, ibeddi yid-s lbiɛ-is, u ncallah ad nuɣal di leɛwam nniḍen anda ncallah ad neffeɣ syagi avec des conclusions, des recommandations, kul yiwen ad iẓer acu i yezmer ad yexdem, bac ncallah asmi ara d-nuɣal ad naf lɣella s waṭas, u ad tennerni, ad timɣur la superficie, u le produit ad yili un produit de qualité. Bon, nekkini Farid, n taddart n Lemṣella, membre du comité, n tagi, n le festival, la figue, c'est le 14e édition. Nesprépari-tt acḥal ayagi. Semma-s les jeunes, imɣaren, tilawin, imecṭaḥ, la ttekkin akkit. Ça fait 2 mois ayagi nekkni nesprépari-s. C'est le 14e édition. Ncallah, wa ncallah ad teɛǧeb-asen akkit. Nekkni nxeddem, bon, le comité ixeddem, la coopération de l'association n Tiɣilt, akk les jeunes, plus tilawin daɣen nxeddem yid-sent, xeddment leqdic ameqqran, ama d nettoyage, bon, xeddment kullec. Lemɛawna, ɛawnen-aɣ-id la piscine, la piscine dinna, la pluie, Slimana, la Badr, Mobilis, asmi la t-yeɛṭin ṣṣeḥḥa, les sponsors ddeqs i yellan. D acu ara d-iniɣ, d-iniɣ kan, merḥba yes-wen, s kra win d-yusan ar dagi, ad s-nini merḥba yes-wen. Ad s-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ncallah, kul seggas akkagi, ncallah teɛǧeb-awen. Nekki, Cabi Fazya, usiɣ-d di taddart n Ssaḥel, usiɣ-d ar taddart n Lemṣella. Nekkni l'association tadelsant n taddart n Ssaḥel, nesɛa tadukli n tlawin n taddart-nneɣ. Aql-aɣ nusa-d ar Lemṣella. Ncallah, mačči d tikkelt taneggarut, xaṭer d tikkelt tamezwarut i d-rziɣ ɣer taddart-agi. Ncallah mačči d tikkelt taneggarut. Nekcem-d s lxir d lehna-nsen. Nekkni tɛedda tmeɣra ukermus ar ɣur-neɣ. Aql-aɣ nruḥ-d ar tmeɣra n tbexsisin. Ncallah tudrin n Leqbayel merra ad ttemcarakent ḥaca lxir, ad ttemɛawanent ḥaca lxir, ala ar tdukli. D ayagi i nettmenni. Ttmenniɣ-asen i taddart n Lemṣella ad qeddimen ar zdat, ncallah ur tɛeggi ara tmeɣra-yagi-inu, ad telḥu u mazal. Ad d-rnun ayen nniḍen, ncallah, ad d-rnun ajdid. Sɛiɣ asefru ɣef taddart-agi, ad tt-id-cekkreɣ. Ad cekkreɣ taddart-agi. Ad cekkreɣ taddart-agi s wul mačči s yimi, s kra yellan d lǧar-is. Taddart n nnif d uberdi, kufḥen aṛumi, yiwen ur yerfid afus-is. Tineqlin seddaw leḥwari, abeḥri tiri ɣef tɣaltin yefsi-d ugris. Tesɛa ajenjir d lmelwi, d ayen i nettmenni ad nsew ula d aman-is. Acḥal i telhi tmetti, tesɛa tilelli, lhan ula d arraw-is. Ar ɣur-s ad neɛjel tikli, ad d-nawi tikti, ad nerwu deg-s ttḥawis. Ad ɣ-d-issemlil Ṛebbi akk s tudrin n Leqbayel i teswiɛin yecban tigi. Tanemmirt merra i kra d-iruḥen, tajmilt tameqqrant i kra i ɣ-d-ittwalin, i kra yettabaɛen. Ncallah ur tɛeggi ara tmaziɣt-nneɣ, amezruy-nneɣ, toujours ad t-id-nessekfel. Ayen yeffren ass-agi, ncallah ad d-ibin. Ṣaḥit, tanemmirt-nwen. Azul fell-ak, Mass Ḥamid, azul akk wid i ɣ-d-ittwalin, azul ad d-iniɣ ansuf u merḥba akk s wid i d-yusan ass-a ɣer taddart n Lemṣella. Nekki s yisem-iw, s yisem iɛeggalen n tdukla taddart n Ssaḥel, yakk d terbaɛt n lxalat, la chorale taddart n Ssaḥel, ass-a nusa-d nerra-d i teɣri n tinubga i ɣ-tefka taddart n Lemṣella. Ad d-iniɣ afud igerrzen akk i wid iqeddcen, ama ɣef yidles, ama ɣef tdukliwin, ama ɣef yidles amaziɣ akked tutlayt n teqbaylit. Ad sen-d-iniɣ afud igerrzen, ncallah ad tqeddimem dima ɣer zdat. Tadukli, ncallah ur tɛeggi ara. Akka, tanemmirt-nwen. Di tazwara, azul fell-awen. S lferḥ d ameqqran i d-nusa ɣer taddart n Lemṣella, taddart xwali, taddart n lbaraka. D tameɣra n tbexsisin, ṣṣeḥḥa u lehna. Ncallah ad rebḥen fell-as, ad nerbeḥ akk fell-as nekni. S lferḥ d ameqqran i d-usan akk medden, i d-nusa merra ɣer dagi, ar taddart xwali. Nekkini bɣiɣ ad sen-rreɣ tajmilt s usefru-inu i taddart-agi xwali. Ad d-cekkreɣ taddart n Lemṣella s nnif d lḥerma di lawan n tbexsisin. Deg-s acḥal sɛan di lɣella, ajanjar yeqwa, ɛumment ula d tiẓuri. Asmi llant tmezwura s waman n tala i s-swayent tibḥirin. Ǧǧant-aɣ-d lbaraka, amezruy ur t-nettu ara, yelha win i d-ittmektin. Ncallah kul seggas akka. Asirem yella, tajmilt i wid d-ittheggin. Ad sen-iniɣ i taddart xwali, afud igerrzen, ad ken-iɛin Ṛebbi, tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, Samira Idir, élue à l'Assemblée populaire du wilaya. S lferḥ d ameqqran i d-nerza ass-agi ɣer tfaska n taddart n Lemṣella, tafaska n tbexsisin. Ma nenna-d Lemṣella d taddart taqbaylit, ma nenna-d Lemṣella d taddart ɣ-d-ismektayen ɣef lejdud, ɣef leɛwayed, ɣef le patrimoine-nneɣ. Ma nenna-d Lemṣella d taddart d-ifkan Zayal, d ifennanen nniḍen merra, ama d imeqqranen gar, kul yiwen s yisem-is, fiḥel ma d yiwen yiwen. Ma nenna-d Lemṣella d taddart d-ifkan imjuhad, d taddart d-ifkan Ḥuri Rabaḥ, Ṭariq Meɛruf n Starzun, fell-as talwit, fell-as d ṛṛeḥma, netta d wiyiḍ merra. D taddart d-ifkan Dda Muḥend Aɛrab Awcic, ad s-nini teɣzi n leɛmer-is. D taddart d-ifkan la première association i yebdan les activités, neɣ i yebdan les expositions dagi au niveau de la commune, d taddart-agi, l'association Tiɣilt n Lemṣella. Ad sen-nini afud igerrzen. Nessaram-asen teɣzi n leɛmer i l'association-agi, i leqdic-agi-nsen. Ad sen-nini kra n win d-ifkan afus, ama s lqerb, ama s lebɛid. Tanemmirt-ik d tameqqrant. Ulamma tenqes lɣella aseggas-agi-ni, mačči d ayen ara yexdem yiwen, imi les changements climatiques i d-yennan akka. Meɛna ajanjar n Lemṣella, neɣ isem n Lemṣella, yuli, yerfed s igenni s ujanjar n Lemṣella. Nessaram-asen teɣzi n leɛmer, afud igerrzen i wayen akk ara xedmen s yir zdat, ncallah. Azul fell-awen, merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen ar dagi, taddart n Lemṣella, ar tɣiwant Ilul n Umalu. Nekkini s yisem-iw d aselway tɣiwant n Ilul n Umalu, avec bien sûr mon exécutif. On est là pour assurer la 14e édition n tbexsist. Tafaska tis 14 n tbexsisin. Akk d yiɣil, l'association n Yiɣil Lemṣella, en coordination bien sûr avec le comité de village. Par rapport à l'accompagnement, nekkni en tant qu'APC, on les accompagne surtout dans la logistique, tout ce qui est transport, tout ce qui est gasoil, tout ce qui est quand même nettoyage, parce que même ixeddamen n tɣiwant ruḥen-d ar dagi, on les a accompagnés du moins qu'on peut, parce que réellement, tadrimt, il y a quand même des subventions. Il y a une subvention de l'API qui s'élève à 700 000 dinars. Nutni, bien sûr, avec leurs efforts, avec les citoyens, ils font quand même des quêtes, ils ttemsefhamen, xeddmen, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Voilà. Fell-awen, Donc, en tant que représentant de la direction du tourisme et de l'artisanat, donc tamehla n tmerrit, lḥirfa, tiqburin n lwilaya n Tizi Wezzu. Mačči d tikkelt tamezwarut ara d-nerzu ar taddart n Lemṣella, donc ulamma nenna-d ɣef usteqbel neɣ ɣef l'organisation, parce que axaṭer tagi tuɣal, amek i qqaren akkenni, d ayen ibanen, donc tagi nɛedda-yas. Ass-agi, s tmehla n tmerrit, newwi-d ula d inebgawen n lḥerma i d-yerzan si lwilaya n Leɣwaṭ, si lwilaya n Burj Buɛririǧ, i wakken ad issinen atmaten-nsen, tsetmatin-nsen i iqeddcen, ad walin les traditions. Donc, ad s-nini lɛeslama-nwen, xawtna li ǧawna min wilayatay Leɣwaṭ u Burj Buɛririǧ. نقول لهم مرحبا بكم. U voilà, s lferḥ d ameqqran ara d-nerzu ar tfaska-agi. Nettmenni-awen afud igerrzen, akka i d-yenna Monsieur Belkalem. Donc, mačči d lḥaǧa d amaynut i d-yennulfan ɣer taddart n Lemṣella. Ar la région-agi, kuni nekkat-itt d amedya, mačči imi t-id-nenna zdat, imi nella zdat-wen. La région de Bouzguane s umata, et en particulier la région d'Ilulen. Donc, d wid iqeddcen, le monde associatif qui active vraiment, ama les comités de village, ama tidukliwin, nessaram-awen afud igerrzen, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Bon. Tanemmirt ɣef leɛraḍa-agi, tanemmirt akk i wigad i d-yusan ar taddart n Lemṣella, di tezrigt-agi tis 14 n tmeɣra n tbexsisin. Akka d-nnan akkagi, ur d-ǧǧin ara imezwura-ina ad d-rnuɣ nekkini, ama d, ad d-iniɣ tanemmirt ama d lkumiti, ama d tiddukla tadelsant Tiɣilt n Lemṣella i d-iheggan leqdic-agi, ama d ayen yeɛnan leqdic adelsan, ama d ayen yeɛnan tadamsa. Ad d-iniɣ tanemmirt-nwen, afud igerrzen. Donc, ilmend n tezrigt tis 14 n tbexsist, s lferḥ d ameqqran i d-nusa ɣer taddart n Lemṣella. Taddart n tezdeg, taddart n yergazen, taddart n lḥerma. Donc, akken i d-zwaren waytmaten-nneɣ, tizrigt tis 14, ça veut tout dire, belli y a un effort, y a une volonté. Nettmenni i tmeɣra-agi ad tennerni. Donc, s yisem-iw, s yisem akk iɛeggalen n wexxam n yilmeẓyen Ilula, axxam d axxam-nwen, melmi d-testeqsam, merḥba yes-wen. Ad d-iniɣ merci pour les citoyens, le village, ce beau village, pour leur accueil chaleureux. Vous êtes vraiment formidables. Donc, nekkni s la direction de la jeunesse et des sports, aql-aɣ dagi yid-wen, ncallah, toujours ar zdat, u tanemmirt tameqqrant. Taddart n Lemṣella i d-yorganizin la quatrième édition, la fête de la, la 14e, pardon, de la fête de la figue. Ad s-iniɣ aṭas n ṣṣaḥa, i ɣ-fkan aussi lqima u nekkni en tant que, yani, yettaccompagni ifellaḥen-nneɣ, surtout ifellaḥen n idurar. Nekkni, c'est une mutualité i yettɛawanen ifellaḥen, i yettɛawanen, yani, wigad i ixeddmen, même la femme rurale. Ad nettwali dagi, tout ce qui est exposé dagi, c'est les produits des terroirs. Et nekkni, on est là pour les aider. Et inchallah, yani, ur iḍerru wacemma. Nekkni aql-aɣ dagi bac akken ad ten-nḥami ɣef les aléas climatiques i d-iḍerrun tura. U inchallah, une journée ad tili agréable ɣef tout le monde. Ad wen-iniɣ encore une fois, aṭas n ṣṣaḥa i wigad akk i d-yorganizin tameɣra-agi. Azul fell-ak a gma, azul fell-awen akk merra. S lferḥ ameqqran i d-nerra i leɛraḍa-agi n wass-agi-ni. Ma akka tettwalim, ass-agi d tafaska tis 14 tbexsisin dagini di taddart n Lemṣella. Nekkni yal aseggas nettas-d ar dagini s lferḥ d ameqqran, nettarra-d i teɣri le comité de village-agi-ni. Donc, akka tettwalim, nekkni c'est l'école hôtelière Jardin Secret. Akka tettwalim, newwi-awen-d ass-agi-ni les stagiaires de différentes wilayas. Nesɛa Tizi Uzzu, nesɛa Xencla, nesɛa Mdiya, nesɛa Qsenṭina, nesɛa Lburǧ, nesɛa Mdiya. Voilà. Nekkni aql-aɣ yid-wen dagini, chaque aseggas ad nesfuggul yid-wen, ncallah. Nniɣ-awen ṣṣeḥḥa fell-awen dagini, lɛeslama-nwen. Neɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef leɛraḍa-agi, ad teɛreḍem chaque aseggas ad tṛuḥem ar dagi. Yettɛǧib-aɣ-d lḥal, ma nruḥ ar dagini, nekkni s l'école Jardin Secret. Am akka tettwalim, plusieurs les élèves-nneɣ, chaque yiwen ansi d-iruḥ. Nxemmem-asen-d i temnaḍt-agi n Lemṣella, ass-agi nessewjed-asen-d seksu s lpuli. Ncallah ad sen-iɛǧeb lḥal ayen i sen-d-nexdem. Nekkni, yeɛni, lḥemdullah, yeɛǧeb-aɣ-d lḥal. Sɛedda acu ixuṣṣen dagini. Ncallah, ad nesɛeddi tagnit di littseɛ d lehna, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa tani-kum. Bon, azul fell-awen, Ɛebbasi Bulu n Uqbu. Bon, kkateɣ abendayer, urar lxalat. Bon, s lferḥ d ameqqran i d-nusa ar dagi ar taddart n Lemṣella, ilmend n tmeɣra-agi xedmen akka f lexrif. Ccɣel yelhan aṭas, aṭas. Ncallah ad yili leqdic nniḍen ara d-nuɣal, ncallah, ar dagi. Bon, win yeḥwaǧen akkagi abendayer i wurar neɣ i tmeɣriwin, mačči d aɣbel, aql-aɣ dagi. Ɛebbasi Bulu, numéro 06 99 20 60 20, Aqbu. Yazid Arab, je suis cinéaste et enseignant. Ass-agi aql-aɣ di Mṣella, la commune Ilula Umalu. Usiɣ-d akkagi, en tant qu'akken d-nniɣ, xaṭer je suis en train de faire un travail sur tous les festivals i txeddmen di tuddar n Leqbayel, ama d akken i nemlal la dernière fois di la Forge, ama d Ukermus, ama d Iniɣman. Nettɛaraḍ, c'est-à-dire, on a un projet de faire des films, c'est-à-dire de créer une archive. C'est pas aller juste filmer et faire un produit. En fait, nous, ce qui nous intéresse, c'est de créer une archive. Et grâce à cette archive, des chercheurs akkagi, que ce soit à l'université, que ce soit ailleurs, même akkin i lebḥer, akken ad xedmen, pourquoi pas, des thèses, neɣ des doctorats. Et surtout, nekkni, avec ça, azekka ma nelḥeq avec une production d'une trentaine, une quarantaine de films, même à 60 films, nezmer ad nexdem une publication. Ɣef lɛaddat-agi nesɛa, et daɣen, qu'est-ce qui fait cette spécificité de la Kabylie ? Amek kul anebdu, la Kabylie est devenue un vivier de culturel, c'est-à-dire, et artistique, c'est-à-dire ad nas, effectivement, nettaf-d des exposants, que ce soit dans le domaine culinaire, que ce soit dans l'habit, que ce soit dans la littérature. Là, il y a un foisonnement des cultures, c'est-à-dire akken neẓra akk di lfen, lfen yiwen lfen yezmer ad iḥuss wayeḍ, c'est-à-dire akken llant tesɛa, mais akken nekkni nxeddem cinéma, mais di cinéma yeḥwaǧ le costume. Donc, dagi ad twaliḍ, yeḥwaǧ akken neqqar le culinaire, yeḥwaǧ akken qqaren la poésie, la musique, la littérature. Donc, annect-agi ttafeɣ-t-id dans tous les festivals. Akken ad truḥuḍ, akka d-nniɣ, ad nebdu s win la figue de Barbarie, s win de la figue-agi, la figue sèche, ruḥeɣ usiɣ wiyaḍ d aqermud, kul yiwen anda. En fait, ce qui nous intéresse, ce travail nxeddem, c'est un travail de proximité. Xir fell-awen, dagi d tameɣra n tbexsisin i Lemṣella i nella. Nruḥ-d ad nwali les différentes tbexsisin yellan dagi, ad asent-nefk lqima i tneqlet i tbexsist. Wwiɣ-d dagi ṣṣabun-inu, d différents, win uyefki n taɣaṭ, win ukermus, shampoing à l'ortie, win n talaɣt, win n charbon, win n l'aloe vera, win n coco. Aṭas n les sortes i d-wwiɣ ar dagi. Ça fait partie du patrimoine aussi. Iɛeẓẓugen, je fais des expositions, daymen ttawiɣ-d ṣṣabun-inu, skanayeɣ-t-id i medden ad t-issinen, et les bienfaits, leḥwayeǧ bio. Ad d-nini azul fell-awen, ɛeslama, merḥba yes-wen ar taddart n Lemṣella. D Samir, yiwen umdan dagi ar taddart n Lemṣella. Aql-aɣ dagi di tala ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ, d aman isemmaḍen, yelhan mliḥ, la source d'origine. Taya tettwaxdam 1935, tettwaxdam dagi. Zik tella s wakay d weẓru d uqermud, après nɛawed-as en 2013, nɛawed-as nekk i s-iɛawden akk merra akkagi. Ha-t-a tettwalim, zeddiget, bien. I awen-d-nini merḥba yes-wen ar taddart-nneɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad d-iniɣ mselxir fell-awen, lɛeslama, a gma. Akka aql-aɣ nusa-d ar dagi, ar taddart n Lemṣella, taddart icebḥen, taddart n nnif d lḥerma. Nekni nusa-d si Uqbu, nekki isem-iw Ɛennabi Qamir, Madame Berḥraḥ, d taḥirafit ula nekki, xeddmeɣ leḥwayeǧ-agi traditionnel. Ssawlen-iyi-d, aql-i ruḥeɣ-d ar dagi, ma ca Allah, ar tmurt-agi-inek. Iɛǧeb-aɣ lḥal mliḥ, mliḥ. Ncallah mačči d tamezwarut, mačči d taneggarut. Ad sɛeddi sslam akkit f la famille Ɛennabi, la famille Berḥraḥ. Ad s-fkeɣ sslam ameqqran i yemma ɛzizen, d warraw-iw, i yessetma akkit, ayetma, i lewsan-iw la famille Berḥraḥ, surtout Zi Bacir. D alwes-iw ameqqran, Si Muḥend Lbacir, meqqer ccan-is ɣur-neɣ, ɣur-s lɛaziz. Bla ma udreɣ-ten-id kul yiwen s yisem-is, la famille Berḥraḥ, aṭas yid-sen, Allah ibarek, deg umecṭuḥ ar umeqqran, d ilewsan-iw akkit, fkiɣ-asen sslam ameqqran akkit i Lezzayer kamel. Ayun, yiwen i kečči daɣen, ya. Taddart-iw d At Ɛidel, d tuddar. Uɣaleɣ-d ar Uqbu, zedɣeɣ din, tamurt-iw d Mzeggen. Aql-in usiɣ-d ar dagi ar Lemṣella, neḥḍer tameɣra, acu yecban ass-agi ḥeḍreɣ-tt di Mzeggen. Ad sellmeɣ akk ɣef At Marina, akken llan, ad sellmeɣ ɣef Lmajid d tmeṭṭut-is, ad sellmeɣ akk ɣef At Marina, akken llan merra, ɣef Dda Meḥmud d warraw-is akkit, ɣef Ɛumer-nneɣ d warraw-is, Ad sellmeɣ akk fell-asen ɣef At Tmarin akken i llan. Ad sellmeɣ ɣef Musa Ɛzizen, ad s-tedɛumt akk akka i tellam dagi, ad iḥlu, ad s-d-ifk Rebbi ccfa i Musa Ɛzizen, ad s-iḥrez Rebbi arraw-is d tmeṭṭut-is, anda i yebɣu ad iruḥ, ncallah ad ldint fell-as tewwura, jmaɛ liman Rebbi d lawliya d Lyazid Ɛzizen d Lila d yelli-s, arraw n Musa d tmeṭṭut-is, Musa d tmeṭṭut-is, d wigi am ɛzizen i iqaḥen ur ttsellimeɣ ara fell-asen, da yesɛa deg Uqbu. Arraw-iw kan d warraw n weltma g At Ɛnan, ad sellmeɣ akk fell-asen, ad sellmeɣ ɣef weltma g At Ɛnan, ad sellmeɣ akken diɣen akit. D ɣef yessi, ɣef Merbuḥa d warraw-is, ɣef Samira d warraw-is, ma ulac ay nɣel. Ɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi ɛzizen. Ṣṣeḥḥa. Salam ɛlikum. Ɛeslama-nwen akkit. Ass-agi nekkini aql-i Mexmuxen Arezqi, maître tailleur, chef d'arboriculture et formateur. Ass-agi aql-aɣ nruḥ-d ar dagi ar Lemṣella, ar tmeɣra-agi n tbexsisin. Deg wasmi tkumaṣi ur s-wexxreɣ ara. Chaque fois ttruḥuɣ-d, nettelḥaq-d ayen umi nessen, ayen umi nezmer i ifellaḥen. Ass-agi ad nleḥq yiwet n lhedra, ɣef igad yesɛan tineqlin s waṭas, ur ssinen ara lmeɛna n tbexsist, ur ssinen ara lmeɛna n uḥbub. Nekkni nesɛa tlata tneqlin spécialement i iḥbuben. Tigini, ur ilaq ara yiwen ad yettxerrib deg-sent. Tanqelt seg iḥbuben ilaq toujours ad teqqim tbexsist armi terwa yemma-s. Donc tessufuɣ-d lliqa, tekkes tibexsisin, tesdégradi tanqelt-nni. Ma d tida n lexrif, c'est le contraire. Ma tettaǧǧaḍ tabexsist, tettuɣal d aḥbub, umbeɛd tiskert-nni tettuɣal d taberkant, tesker-iyi-d lmaladi. Ur ilaq ara, ilaq yiwen tanqelt n tbexsisin iman-is, tanqelt n tazart iman-is. U tazart, nesɛa tazart, ma ad k-d-fkeɣ kan Bni Mɛuc. Ad k-d-fkeɣ kan lmital n Bni Mɛuc, tazart-nsen ufayet akka, mi zur yiclem-is ur tesɛi ara ṭṭɛam-a s lqewwa. Mi tazart ugemmaḍ-agi-nni, ar dagi ar ɣur-neɣ, tazart-nni d taleṭfant, mi d taleqqaqt, tesɛa ṭṭɛam-a s lqewwa. Ad ten-ihdu Rebbi, ilaq ad ḥadren tineqlin-nsen, win yebɣan ad ixdem tineqlin, ilaq tanqelt n tazart, ur ittxerrif ara deg-s, tanqelt n lexrif ur ittaǧǧa ara deg-s iḥbuben. Tesker-iyi-d les maladies i ttejra-nni. Amek i ilaq ad teẓẓuḍ tineqlin, puisque nniɣ-d akka? Oui. Toujours tanqelt n tbexsisin ilaq ad tili ar la rentrée. Bac ma tawḍeḍ awfa, ur tesseḍ ara akk tiden, axaṭer akka lḥal terwiḍ. Xaṭer aṭas tineqlin n tbexsisin, aṭas n les variétés i yellan. Llant waḥed 15. Mačči am tneqlin n yeḥbuben. Tinna, tteẓẓunt-tent awfa, d'ailleurs zik-nni ur k-ittaǧǧa ara akk ad tekkseḍ deg ujanǧar neɣ deg tɛemrit neɣ deg tɣanimt. Ur k-ittaǧǧa ara bab-inna. Akken iruḥ ar dayen ad txerfeḍ. U tella yiwet lḥaǧa daɣenni, widan itteẓẓun. Mačči as-iɣzam lkanun kan ad tt-isers. Ur tettwenniɛ ara, ur tettimɣur, ur tettemmat, ur tettidir. Ad tedwir kan din, tin ad tedwir. Ilaq ad iɣez lmitra, ilaq ad iɣez lmitra, u lmitra-nni ara iɣez akkenni. Ad tt-irrambli à zéro. Umbeɛd ad s-iɣez juste azal usacini s tceṭṭabit, ad tt-isres, ad s-yerr akal, ad tt-iɛfes akk, ad s-ismir 20 litrat deg waman. Nettat d acu ara texdem? Ad texdem akka, ad teddu deg lqaɛa, u ad timɣur, 3 ans ad teččeḍ lexrif. U yeɛṭikum ṣṣaḥa, ṣaḥati. Ɛlikum. Alors, nekkini d Monsieur Belarif Abdelwahab, un ingénieur d'État en agronomie de l'INA et expert en agriculture actuellement. Wallah, c'était un honneur, c'est vraiment un honneur de venir participer à la foire n Lemsella. Parce que tout d'abord, c'est, isem-is, taneqlet, lexrif, c'est une valeur identitaire de la Kabylie. C'est une valeur identitaire. Nekkini, je suis venu de Boumerdès. Tout d'abord, c'est pour encourager, avec ma présence, encourager ces gens-là qui sont en train de faire des efforts pour maintenir le produit du terroir. Et en même temps, c'est pour valoriser cela et porter le flambeau à ces jeunes, pour protéger ce patrimoine très riche pour notre valeur identitaire. Voilà, barakallahu fik. Azul fell-awen. Ɛeslama-nwen ar dagi. Aql-aɣ seg nmeyya-d dagi di la 15e édition n tfaska n tbexsisin di Lemṣella. C'est pour la première fois i ttekkaɣ dagi di le festival-agi n tbexsisin. Wwiɣ-d akk kra leḥwayeǧ, wwiɣ-d les draps, wwiɣ-d les couvre-canapés. Mbeɛd dagi wwiɣ-d la laiterie, beaucoup plus la laiterie i d-wwiɣ. Madame Mélange. Usiɣ-d, nekkini n Tizi n Tyata, sɛiɣ l'atelier deg Wannar Amellay, di Tizi Wezzu. Ṣaḥḥit. Tamezwarut, ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen ar taddart-agi n Lemṣella, ar tmeɣra n lexrif, tazrigt tis 14. Nekkni daɣen ɛerḍen-aneɣ-d s iḥirafiyen, aql-aɣ nusa-d si Lmaɛtqa. Ɛeslama-nneɣ, nitni daɣen ɛeṭṭaten ṣṣaḥa s tmeɣra-yagi. Nekkini wwiɣ-d ṣṣabun, iwiɣ-d taẓult, iwiɣ-d ayen tagsin, izraren-nni. S ufus-iw akk i ten-xeddmeɣ, ata iwiɣ-ten-id. Ɛeṭṭaten ṣṣaḥa mi ɣen-d-ssawlen, ad sen-ibarek Ṛebbi.